Je parle de la tragédie d'une photosynthèse interrompue, où le permis d'exploitation représente ici circulaire déguisé en stylo présidentiel. Chaque hectare de forêt sacrifiée sur lequel du PIB est un poumon de moins pour nos enfants. Je parle de l'illusion de la souveraineté accordée depuis les années 60. Je parle de la tragédie d'une résistance étouffée au Cameroun, au Congo, au Niger, au Mali, au Mozambique et partout là où la France et l'Europe ont échoué. On nous parle d'indépendance, mais où est-elle quand chaque loi est dictée par le FMI? Nos dirigeants dansent le tango de la servitude, un pas en avant et deux pas vers l'esclavage moderne. Et quand un peuple ose se révolter, on lui offre des balles en guise de pain. Je parle de l'arbre qui cache la forêt, de la corruption qui a toujours fait battre le cœur de l'économie occidentale. Leurs budgets environnementaux s'évaporent comme des moutons politiciens après la campagne. Ils plantent des multinationales parasitaires là où nos ancêtres semaient des arbres généalogiques. Leurs projets miniers creusent des tombes géologiques que même les pluies diluviennes ne parviendront pas à combler. Ce sont des bûcherons de la démocratie, abattant sans relâche les piliers de nos institutions. Leurs lois environnementales ont la solidité des feuilles mortes en saison sèche. Quand les derniers arbres seront abattus pour nourrir leur soif de pouvoir, quand les derniers fleuves seront empoisonnés par leur cupidité, nous planterons des forêts de la résistance, là où ils n'ont semé que désolation. Car l'Afrique véritable n'est pas dans leur rapport mensonger, mais dans le bourgeonnement silencieux de nos luttes, dans la pollinisation croisée de nos idées, dans le corps rigueux de protectrices de nos résistances ancestrales. Nos forêts sont des livres ouverts, dont les dirigeants dirigés ne savent pas déchiffrer les avertissements. Chaque hectare rasé est une page arrachée au grand roman de notre biodiversité. Ils plantent des rapports truqués là où devraient pousser des arbres.